ça qui vient, ça qui va. Hey, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça qui vient, ça qui va. Ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça qui vient, ça qui va. Jésus, pas de carré rien, l'esprit mointé dans le vide. Là, chercher la vérité, bon Dieu, pas ouvert les yeux. Moi, marcher si longtemps, Noël, l'esprit mointé, ma vrai, même si moi, ni comme ça, bon Dieu, pas ouvert les yeux. C'est moi, pas de carré, l'esprit mointé dans le vide. Moi, là, chercher la vérité, bon Dieu, faut ouvrir les yeux. Moi, marcher si longtemps, Noël, c'est mointé, fermé. Même si moi, t'es dit qu'on fait en ligne, mais faut que bon Dieu, t'es ouvert les yeux. Ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça qui vient, ça qui va. Ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça qui vient, ça qui va. Moins content, moins dans la joie, moi j'ai cité plus de moins. Actuellement, mis moins heureux, moins qu'à vivre à présent. Tous les jours, moi les chanter. Toi qui m'en dis, ton Dieu, moins par Jésus délivré, moins dit tout malheur, moins déni. Alléluia, moins sauvé. Sans Jésus, vite dans les moins. Moins content, moins dans la joie. Jésus délivré, moins. À présent, vie moins heureuse, moins qu'à vivre actuellement. Tous les jours, moi les chanter. Joie qui m'en dit, ton Dieu, moins. Jésus délivre, moins dit tout malheur, moins déni. Alléluia, moins sauvé. Sans Jésus, vite dans les moins. Ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux, ouvrez les yeux, Jésus, ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça qui vient, ça qui va. Ouvrez les yeux, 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 ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça qui vient, ça qui va. Ouvrez, ouvrez, ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça qui vient, ça qui va. Ouvrez, ouvrez, ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça qui vient, ça qui va. Ouvrez, ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça qui vient, ça qui va. S'il vous plaît, ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça qui vient, ça qui va. Ouvrez les yeux. Oui, ouais, ça
motivation en l'ayo. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui va. Tirer tout le monde en l'ayo. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui va. Tirer couche en l'ayo. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui va. Tirer la main chapla en l'ayo. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui mal. Ouvert, ouvert. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui mal. Vas-y yo papa Yahweh. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui mal. Ouvert yo papa Yahweh. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui mal. Yo ouais ça qui vient. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui mal. Yo ouais ça qui vient. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui mal. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui mal. Ouvert, ouvert. Pour yo, ouais, ça qui vient, ça qui mal. L'hiver, priez par ton pouvoir. Le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, le clair matin ou les ombres du soir. De tout mon être, alors s'élève chant. De tout puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève chant. De tout puissant, que tu es grand. Alléluia. Oui, il est grand, notre roi des rois, notre sauveur, notre rédempteur, il est super. Alléluia. Dans les bois ou la forêt profonde, j'entends tous les oiseaux chanter. Dans sur les monts, la source avec son ombre, puissance et fille, son chant doux et léger. Alors mon cœur s'écrie à chaque instant que tu es grand, ô Dieu d'amour. Alors mon cœur s'écrie à chaque instant que tu es grand, ô Dieu d'amour. Amen, alléluia. Et quand je songe au sublime mystère que Dieu si grand a pu penser à moi, que son cher fils est devenu mon frère, et que je suis l'héritier du grand roi, mon cœur heureux, moi dit la nuit le jour, que tu es bon, Dieu d'amour. Mon cœur heureux, moi dit la nuit le jour, que tu es bon, oh Dieu d'amour. Quand mon sauveur, éclatant de lumière, se lèvera de son trône éternel, et que laissant les douleurs de la terre, je pourrai voir les splendeurs de son ciel. Je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand que ton amour. Je redirai dans ton divin séjour, rien n'est plus grand que ton amour. Et nous allons écouter la parole du Seigneur ce matin. Amen. Parce que quand Jésus vient à la rencontre d'une commune, il y a une parole qu'il va donner à cette commune. Amen. Amen. Il va dire quelque chose à la commune. Il va faire quelque chose ce matin dans cette commune. Parce qu'il est le roi des rois, il est le Seigneur des seigneurs. Et en son nom, tout genou fléchit et toute langue confesse. Parce qu'il est Seigneur. Alléluia. Amen. Nous allons lire dans le livre de Luc au chapitre 19, à partir du verset 1er jusqu'à 10. Alléluia. Nous allons écouter la parole de Dieu avec une grande attention ce matin. Luc 19, verset 19, verset 1. Jésus est entré dans Jéricho, traversait la ville. Et voici un homme riche appelé Zachée, chef des publicains, cherchait à voir qui était Jésus. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il ne pouvait pas passer par là. Lorsque Jésus fit arriver à cet endroit, il leva les yeux et lui dit: Zachée, hâte-toi de descendre,
car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. J'assais ce hâta de descendre et le reçut avec joie. Voyant cela, tous murmuraient et disaient, il est allé loger ces jeunes hommes pécheurs. Les Zachée se tenant devant le Seigneur lui dit, voici Seigneur, je donne aux pauvres la moitié de mes biens, et si j'ai fait tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends au quadruple. Jésus lui dit, le salut est entré aujourd'hui dans cette maison parce que celui-ci est aussi le fils d'Abraham. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Amen. Amen. Ici, nous avons l'histoire de quelqu'un, un homme riche. Et cet homme riche, il avait les moyens. Il avait dit, c'était un collecteur d'impôts, mais il n'avait pas la joie, il n'avait pas la paix. Il était là, il avait tout ce qu'il avait, tout ce qu'un homme peut avoir. Il vivait dans l'abondance. Ça peut être dans le cas de quelqu'un ce matin. Ça peut être le cas de quelqu'un ici à Rivière Salée qui vit dans l'abondance. Peut-être il est né dans une famille riche. Ou alors il a fait sa fortune lui-même. Et il vit dans l'abondance et manque de rien. Mais Zachée ici, il avait tout ce qu'il avait, mais il y avait quelque chose qui lui manquait. Il avait quelque chose qui lui manquait. Il n'avait pas la paix intérieure. Il souffrait intérieurement. Il n'avait rien qui lui manquait, mais il avait cette paix intérieure qui manquait. Amen. Et il se posait beaucoup de questions. Ça peut être le cas de quelqu'un ce matin. Il se posait des questions. Il savait que si il rencontre Jésus, sa question, il devait avoir la réponse à sa question. Il a cherché à rencontrer Jésus. Et la Bible dit, c'est un homme de petite taille, comme moi qui suis de petite taille. Dieu ne fait pas seulement avec des personnes qui ont des grandes tailles, mais même avec les personnes qui ont des petites tailles. Que tu sois noir, que tu sois blanc, que tu sois 1m80, 1m95, 2 mètres ou 3 mètres, ou alors 60 cm. Dieu t'aime, il te connaît. Alléluia. Il fait avec tout le monde. Il ne fait exception de personne. Il ne te connaît pas ton nom. Il ne te connaît pas ton nom. Il connaît ta situation. Et lorsque Zachée est monté sur les commandes, il s'est dit, un passage de Jésus, comme je suis dans les hauteurs, comme je suis à l'arbre, je vais le voir. Mais Jésus, comme il sait tout, il connaît tout, il a bien vu Zachée. Amen. Et Zachée était sur le commande. Et au passage de Jésus, il a aperçu Zachée. Il a dit, Zachée, descends. Il a dit à Zachée, le salut est entré dans ta maison. Le salut est venu à Rivière Salée. Le salut est à Rivière Salée ce matin. Le salut est à Rivière Salée ce matin. Si tu as l'écoute de ma voix, c'est Jésus qui est venu vers toi ce matin. Le salut est arrivé chez toi ce matin, devant ta porte. Si tu as l'écoute de ma voix, ce passage, ce message te concerne. Amen. Alléluia. Il a dit, Zachée, descends. Quel que soit ce que Zachée avait fait, mais lorsqu'il a rencontré le Seigneur Jésus, dans son histoire, Débloquez-moi pour yo, Débloquez-moi pour yo, Débloquez-moi pour yo, et pour la bonne vie témoigner. C'est Jésus qui a débloqué. Débloquez-moi pour yo, Débloquez-moi pour yo,
chien. C'est Jésus qui a tout. L'autorité, alléluia. Autorité, autorité, Elle m'a été donnée. autorité, Amen. autorité, Elle m'a été donnée. autorité, autorité, autorité. C'est Jésus qui règne, il n'a pas d'autorité. Il règne, tu n'as pas d'autorité. C'est Yahweh qui règne, tu n'as pas d'autorité. Il règne, tu n'as pas d'autorité. Autorité. Autorité. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur à Rivière Salée.
de mes affaires. Alléluia. Assurément, il s'occupera de mes affaires si je m'occupe de ses affaires. Il a occupé des affaires, moi. Il a occupé des affaires, moi. Il a occupé des affaires, moi. Mais moi, il a occupé des affaires. Il a occupé des affaires, moi. Mais moi, il a occupé des affaires. Il a occupé des affaires, moi. Il a occupé des affaires, moi. Il a occupé des affaires, moi. Les moins qu'a occupé des affaires. Les moins qu'a occupé des affaires. Les moins qu'a occupé des affaires. Qui c'est qui a fait là qu'a occupé des affaires? Qui c'est qui a fait les moins qu'a occupé des affaires? Amen. Les moins qu'a occupé des affaires. Les moins qu'a occupé des affaires. Les moins qu'a occupé des affaires. Qui c'est qui a fait? Il s'occupe de tes affaires, mon frère. Il s'occupe de ta famille. Il s'occupe de tes enfants. Il s'occupe de ton mari. Il s'occupe de ton entreprise. Il s'occupe de ta maison. Il s'occupe de ton âme. Il s'occupe de ta santé. Ta vie. Je m'occupe de ses affaires. Je m'occupe de ses affaires. Alléluia. Sentier de la gloire, Jésus-Christ vous conduit, de victoire en victoire, fidèle qui le suit. Plus jusqu'au matin, de janvier l'aurore à l'horizon lointain. Bientôt j'étends nos âmes au pied du roi des rois. Les chants après les larmes, le trône après la croix, le trône après la croix. Debout, c'est debout, soldat du roi des rois. Des forts, des candats de la croix, au sentier de la gloire, Jésus-Christ vous conduit, de victoire en victoire, Porter en bonne nouvelle. Alléluia. Sagesse, ils a fait bon nous. Alléluia. Celui qui pense s'y plaît. Celui qui te guérit. Celui qui sauve ton âme. Celui qui a préparé le paradis. Celui qui va te sauver. Alléluia.
baptisés ici. Alléluia. Les gens qui placent. Alléluia. La terre Rivière Salée. Alléluia. Oh, que cette nation. Alléluia. Il n'y a rien de grand. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Amen.